yebo noNet nomfuyi. Unini? Yo Matiti. Seke lo ski. Mfethu uthe wabiza umjida lo skilo. Kaloku ngene share yakhe bambiza qhaga nesikhiya yabo. So ushare yakhe isikhiya ngoku bamtyela ishare yakhe ngoyilo skila. Yho, sinambiza. Inambiza nomjida magama ngaphatla. Hey Matita, kona kake ufuna ukhalezisa fast ikhayo ngo. Wathi wena masabeni ngoku samacesi masihambeni. Hey Majida kubethwa abantu bethulani ngoba uyale ngaqala abantu uthi sokwabetha bethulani. Oh mfethu, athini ngobugwala? Kwenzakalani ngawo? Kwathini ngomugwala kanti? Mfethu nami ndayicinga nyandle wena. Wathi wena mfethu umoshile okanye wenzini? Sikaki bamagriz inkunzi. Yo andizigini yo hambe wanifam ndaba. Yo Count me out. Yo. Yazi Matita, le mali bayithethe kumagriz lebe sosela ngayo lo mfana. Mfethu bekuthiwa wathetha lo mntana. Wathetha My isimanqale phandlini into othatha induku first banzonithola. Mfethu sokulinda. Man, vela send location WhatsApp nenzo ngithola phambili. Uyadalela wena, uyasidalela uthatha imali egriza wena. Hayi bo uside boy. Oh, uyakoloza wena son. Uthatha imali izise le mali futhi double the price. Hayi bo ngiyenzani? Yo uyakoloza, ngani yakoloza. Suthi ndi ithi sizo kwenzani? Wena nabani Bonga wena ndini into yakho. Run. Man, we pray man, bohari man, we pray abo. Yabona pha kwenye ngithatha niba nayi support local business kawusibhokote into anosibona. Ba unayo neyiwana. Yabona lento senzayo singathi uyayithanda iqonda. Sibhokote. Unike ngoku kahle umsimbi leqela ntwana fast ngokubukuzisa. Fast Nami Mjida ngasimyeka kathini nguwe? lento bendimxelela nomjida ngeke ngazumyeka nami. Oh, ke yonke lento. Ubani wena? Hayi dali. Oh, ngiyawazi. Ngisho kuyo yonke lento yenzaka lapho ngenapho wena. Kancinci bona bona. Yethu lo mntana wenzana yena hey. Wethu. Wop, nangu 9. Abusithi utya. Set. Up. Set. Bra sulibala sukuphaka lo njani kanti. Uyicofabo lela behloko hey hayi. Hayi msakomnye 17 ngoku benikhathe kapha eGasi man. Yavuya man welcome back man tya hey. Yavuya ibuya lapha eGasi man hey. Eka man. Khona mina ngona. Boyeli. Angcono ifuthi sayibambe ngomqango. Go wow late uyokufika enye. Siphila ubomi bentshontsho. Silasinxibe izongiselele ngathi kumarathon. Hayi ngeke ngoku le. Wakhuleka asingayi nangoku. Oh, hayi masi sayitutsa pha. Sithini? Hayi man I mean ukuthi sayibetha man. Khuleka singayi nangoku. Hayi man hayi mase kuya ngoku man. Sakhathele kudala sentutsa man. I mean ukuthi dala senibetha pha man. Dala senibetha. Khuleka ganga unganceka. I know uziphumule man. Hayi okay. Hey hayi man ntwana sosisethe man. Wo so late. Sayithathile lentwana. Hayi bo, uthena ngathi yasidalela nale chef na. Sisiphila ngalo hlobo ngale chef leyo. Wop, nangu 9. Ithini ngole brown ngathi yatutsa efrendi distance apha. Ngathi kodutsa kwamna apha. Wena kazi. Yima mfethu ikhona injakazi. Awuyazi ikhona. Awuyazi injakazi inje lotyolwe. Yazi mfethu usport akalo tshona. Sikho lapha. Ifa kuthi uyanifuna futhi lapha. Ndim lo. Mama masikhangane ngo masilo ngo. Akho bantu apha sinokwazi le into yabo. So masiyipostpone le sifule ngomso. Ndiyazithi inyani mfethu sinokwazi lapha singazinqonda khona. Sokukhandana. Khanda nanyana bazawungidusha awungisafa. Hayi Matita, ngene ukula saqala urecorda bayiqhubeka. Yazi ngento la ngithandisisi nyana. Jonga fethu, siyeza sole lapha ecango kwakho. Ayezi. So sizembo sofuna ulibetheza. Hayi mahlale pha. Hayi Matita, noma ngayeka ngonenza kusasa. Le ntwana. One thing again. Subscribe for our YouTube channel.